Left or right? Left. Sa likod. Next. Left or right? O, pili sa plato. Tingnan mo. O, tingnan mo, hindi nasa ilalim. Hindi nasa ilalim. Sa ilalim. Wow! Ano papakita sa camera? Ay, dapat tumalik. Talikod! Talikod! Galing ni Kobe ah. Yay! O, Jacob. Doon. Mga palakpak ikaw. Yay! Left or right? Right. Right ba yung tili? Ay, left pala. Ito pala, pili ka pala. Hindi alam yun. Baliw. Ay, di mo tan. O, biyak na pala man sa ipakita sa camera. Ipiga mo sa ano. Doon, doon, Guys, sa harap. ayun na to. Doon, sa harap. Doon, doon. Ganun mo sa bibig mo. Oh no! Hindi nakalatag yung pagkain. Ay, Uy, tara. tinapan mo, ubusin mo yun. Talikod. Ubusin mo yun. Talikod. Ah. Yay! O, next. Hindi ko alam yung left or right. Oh no! Left or right? Right. Turo mo. Tama. Ang gawin ni ate mong bata. Ikaw na doon, akin na yun. Left or right? Yan, pukpukin mo yan. Lato. Pili. Ah. Karina. 20. Ayun. Nakakamlap Next, na. Austin. Talikod, talikod. Talikod, talikod muna. Talikod, talikod. Talikod, Jacob. Harap na, harap na. Plastic cycle. O, left or right? Right. Right. Ay. Dito yung right, ha? Dito yung left. Paano kung pizza na kuha ko? Dito yung right. Dito yung left. Hanggang mamaya. Right or left? Isa lang. O, Right yan. lato. Galing ni Kobe ah. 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 Tulong sa TV. Tulungan ko na. Gawa ng pizza din. Ng pizza. Kainin na. Kain. Kasi mo dito kami sa Busin mo. camera. Sa kamera. Busin mo yan, Kobe, ha? O, atras. Dali ka Mamaya tayo tayo. pantay. Pagka na, bata pa. O, next. Talikod ka. Mamaya. Talikod. Yay! Yay, sali ka, Abi. Wala kayo kuya, be. Harap na. Hindi ko naman kayo kasali, be. Okay. Left or right? Left or right? Ito yung right, ito yung left, ha? Left. Oh. Right. Next. Left Kala or ko right? tulong ko siya. Okay. Next. Talikod. Tayo, talikod. Doon ka sa likod Matanda magpalit. ka kasi din nagbo-bombastic Oo. side. Diyan ka sa likod magano. Pili ka, te. O, left or right? Nasaan ba yung right? Left daw. Left or right? Right. Left. Sa likod mo kasi palitin tayo sa likod. Ang bilis niya. Ay, galing ka. Lato. Pilit, lato. Pizza. Bawi kayo na. Bawi ka. Tiba-tiba. Merienda, merienda. Tingin si Alim. Andiyan na rin pa yung 100. Bawi kayo na Dito, kala. yung Lugi. tinanggal. Hinahanap niya yung 100. Pabaw na, ha? Tapos may 20 pa ako. Pipingin si Kalib. Pangkat mo sila. No, game, game, game. Si ano din? Talikod mo palitin tayo sa likod. Game. Game na, Left game. or right? Left. Bobo, left na. Yun. Kami na. Taas mo, taas mo. Wait na lang kasi. Left or right? Lato. Anong tawag yan? Iyan mo dito. Yan. Overload. Pakita sa camera. Ayun. Kainin nyo, kainin nyo. Sa likod. Oh, sige na. Nag-excited kasi tatay. Galing din, may 20 na. O, ding. Likod. Kaya lang naka ano? Dito na. Tawag dito. Credit. Left or right? Credit. Naka-credit. Left. Next. Austin. Left or right? Right. Talo kayo siya na. Left or right? Bye. Next. Ubusin mo muna daw yan. Left or right? Left. Lato. Right yun. 50! 50! Ay, galing nga. Ay, ano ah? Dapat ka parang nila. Ganun. Turo na lang kasi ng cup Cebu. Yung right, eh. Yung name. Bulaga. Ako pa lang eh. Left or right? Right. Right. Dato. Dato. 20. Ate! Dito yung right, ha? Dito yung left. Left or right? Left. Plato. Wow. Pili. Kalamansi. Kamatis. Ay, kamatis. Kain kang kamatis. Kaya ka ba? Oo. Oo, Isa. isa. Yun. Oh no! Ay, bawal iluwayan. Kainin mo. Kainin mo. Natalo pa lagi prutas para makakasya sa tinigulay. Nagis. Talikod. Talikod. Turo mo na lang, Bea. Salita ka, te. Left or right? Wala kasi ako ano. Nagbago Oh, sayang.
Left. Left or right? To. Sabay limon. Left or right? Bong. Left or right? Plato. Ulit tayo. Kalamansi. Doon ka sa gitna. Bulaga. No. Talikod. Hindi ba kasi nakasama? Ha? Game. Oh, next. Kapuli. Left or right? Right. Ha? Right. Left or right? Pili na, be. Bilis pa. Taas kamay. Oh, plato. Galingan mo. 20. Overload. Linen red. Talikod. Bigyan mo rin si Kalin. Bigyan mo rin si Ano. Wala makakachep po nung ano ah. 100. 100 tsaka nung harina ah. Bigyan mo si Kalin. Kasi na yan. Hey, yun. Hey. Pagkain mo naman. Aba. Left or right? Right. Lakasan nyo kasi. Namili ka pa ha. Namili ka pa. Lakasan nyo sagot mo. Left or right? Plato. No, tarin hangin dress. 20. 20. Talikod. Talikod. Lista mo kayo mga nakakayaw. Alright. Game. Left or right? Left or right? Isahan po. Bawat pilit. Tinitignan no. Left or right? Ako. Saya. Nagbubumastik side line. 100. 140 na si Dina. 100. Talikod. 140. Pagpahal na bukas. Oh. Na. 10, ikaw na, be. Galingan mo, be. Para makuha 100. Left or right? Left. Alis ka dyan. Huwag titingin sa likod. Tumitingin si Kobe sa likod. Left or right? Taas kamay. Di magsalita naman. Yay! Pagkain talaga ulit oh. Pagkain na isa. ito. Sabi ko na, Kobe. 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 Talikod. sabi muna natin. Ikaw ka lang. Pag-open daw. Biyak ka naman. Ay, maraming tao bukas. Kaya nga iyo rin. Left or right? Right. Oh, kala mo ah. Mahirap itaas. May sumisilip sa camera. Sisilip yung ano ng camera doon. Left or Ay, may right? reflection ba? Lato. Lapong. Hindi dapat nakapikit. Kalamansi. Kalamansi. Kala mo siguro Okay, pagkain. pakaiyan mo dito. Oh, harap ka. Next. Ang sarap naman sa akin, harina naman sana, naka 140. Bakit? Pinagado lang nangyari na no? Left or right? Paano y- Pagdagat nga natin. Alin, andun. Left or right? Left. Left. Ha? Left. Toy. Kobe, ikaw na. Left or right? Kami nga. Lato. Hindi mamili ni Kobe ah. Pizza. Puro pagkain si Kobe, busog na. Paano po pala yung direct nyo? Wala pa din si Kobe. May medicine. Tignan natin. Sarap. Salamat. Eh, tigim Kobe. Game. Tigim lang. Left or right? Right! Oo. Kamuti. Kala mo ha? Patikim mo sa kanila. Kobe yung salita ngayon. Today. Left or right? Lato. 20. Ilan na Oh, Dara? talikod. Atin na-opportunity na si Dara. Talikod. Sige na. Okay na. Wait. Game. Left or right? Right. Galing mo tin. Left or right? Lato. Chapol. Galing mo ah. Oy, talikod. Talikod. Walang madugas. Pong si Astin ah. Meron ng pagkaon bukas ah. Si Jacob. Si Jacob muna kasi tapos si Dara. Si Kobe muna pagkatapos si Austin. Ayusin nyo kasi pila nyo. Ayusin nyo doon. Left or right? Diretso lang kayo, diretso. Turo, taas kamay. Sala ko yan. Lato. Maraming bako. Kamatis. Kamatis. Kuhain ka kamatis. Kainin mo yan. Kamatis! Hindi ka naman si. Ito. Kalamansi. Yan. Kalamansi. Kamatis. Kainin. Kainin mo, oy. Pagkita mo sa camera. Kainin mo. Ay, ubo. Madaya oh. Oh, talikod. Kinakain mo.
Pwede kayong uminom ng ano, juice. Hindi kayo uminom ng juice. Wait, enak ko mga juice. Yung taga-tawa. Left or right? Right! Ay, ay. Subsob yung mukha! Subsob po yung kain. Sige, subsob yung mukha. Wala dapat. Eh! Mukha ka nung putak ipukuda. Okay, Okay na. game na. O, next. Left or right? O, plato. Purino. Oh. Ah! Harap tayo.